Halo abang-abang mpok-mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Lah, lu maksa amat jadi laki. Kalau orang agak mau, jadi paksa dong. Po, lu jangan ikut campur ya. Jangan sampai gue main kasar nih. Oh, lu mau main kasar? Belum tahu siapa gua lo? Hah? Oh, waduh, ampun po, ampun. Pokoknya kalau ada yang galakin lu, gua galakin balik. Makasih ya, Po. Iya, sama-sama. Yaudah ya lanjut. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenapa, Tad? Apakah saya boleh memesan susu? Boleh-boleh aja, Tad. Yang penting bayar. Oh, sudah pasti itu. Ya sudah, saya pesan kopi. Buset. Kopi apa susu nih? Yang mana saja boleh. Yang penting minuman yang enak untuk nongkrong. Kopi lah, yang enak buat nongkrong mah. Tapi kok tumben Ustadz pesan kopi di sini? Biasanya juga lewat doang, kagak pernah mampir. Bukannya saya tidak mau mampir, tapi saya takut ada fitnah kalau saya nongkrong di sini bersama Tongki. Buset. Yaudah, bentar saya bikinin. Wah, lagi nongkrong, Tad. Hei, di mana matamu, Nasungkam? Saya sedang duduk, bukan nongkrong. Iya, saya juga tahu lagi duduk. Dah, istilah kata, Tad. Oh, begitu rupanya. Po, kecap, Po. Ya, gue lupa belanja kecap, Kang. Ya, dah. Beli ke depan ini gue jadinya. Dah. Sebenarnya saya malu di sini, tapi demi Mas itu, baiklah. Saya akan kolaborasi dengan Barney, si pedalungan. Ini ngapa? Tumben banget Ustadz ngopi di sini. Ada apa gerangan kira-kira? Sebenarnya saya ingin. Cie, ada yang lagi PDKT nih. Astagfirullah, langsung ada fitnah. Hei, boleh ya? Janganlah kau berburuk sangka. Saya hanya ingin ngopi dan berdiskusi di sini. Yalah, bercanda, Tad. Serius amat. Mau beli apaan, Pak? Belang gelasan ada, Mar. Buat apaan, Pak? Buat jirat mata lo. Buat main layangan lah. Buset, lagi bunting bader banget main layangan. Udah jangan banyak monyong lo. Ada kali tuh? Kagak ada, Pak. Ngomong dong. Nanya doang dia nes. Dah lah. Aduh, banyak sekali pengganggunya. Lanjut, Tad. Mau ngomong apaan tadi? Sebenarnya saya ingin. Ada Bang Ustadz lagi ngopi, Bang. Aduh, bagaimana ini ngomongnya? Kalau ada orangnya begini. Gimana, Po? Rekomendasi bedak dari Mas Ito? Lah, belum Po cobain. Abisnya sayang-sayang ono, bedak pipa peralon Po belum habis. Udah sih, buang aja. Udah gak zaman Po bedak gituan. Ya udah, ntar Po pakai dah. Iya, Empo lupa belanja kecap masa? Gara-gara kita kongko mulu di pasar. Bagaimana ini? Saya dianggurin. Bagaikan kambing ompong yang sedang sakit gigi, menahan malu dan terabaikan. Lebih baik saya diam saja dan biarkan mereka berbicara. Punya laki kagak betah banget di rumah. Kagak lihat apa, bininya lagi bunting. Iya, maaf. Maaf doang dah bisanya. Besok mah begitu lagi. Iya kagak. Tuh, jawabnya begitu doang dah. Kalau lagi diomelin. Lah, abusah bagaimana ya? Au ah, mama gelintingan nih. Iya, maaf. Aduh. Ngapa, Mah? Perut mama mules ya. Aduh, kayak ada yang mau keluar ya. Waduh, tahan, Mah, tahan. Ayo maju motor dulu, Mah. Aduh. Kong, tungguin bentar ya. Saya gendong bini saya dulu di dalam. Iya, Tong. Buru-buru gida. Takut dah ketubuhan pecah kalau kelamaan. Iya, Kong. Bentar ya. Lah, mana orangnya ini? Mah, Mama. Kagak jadi ya. Ayo mah, ayo udah bawain tukang beca mah, buat bawa mama ke bidan. Ternyata mama mules pengen berak ya. Ini mama masih di WC ya. Astagfirullahaladzim, parah bener dah, lagi sendiri dikerjain. Bahan gua udah bawa tukang beca, mau kagak mau ini mah, bayar-bayar juga gua. Aduh, rugi. Bagaimana Neng, asinan empok? Mantep kan? Mantep bener, Pok. Tad, nyobain asinan nih. Maaf, saya tidak suka ketimun. Tapi kalau ada kolnya, saya suka. Iya suka itu namanya. Iya, Ustadz masih duda kan ya? Aduh, vulgar sekali. Iya, memangnya kenapa? Om Marni lagi nyari pasangan katanya, Bang. Astagfirullah. Maaf, lebih baik saya menduda selamanya daripada harus menderita bersama manusia planet. Ih, siapa juga yang mau sama Ustadz? Saya juga pilih-pilih keles. Lalu, kenapa kau mempertanyakan kedudaanku? Yelah, basa-basi doang, Tad. Siapa tahu yang di sebelah saya mau. Hai. Ih, apaan sih, Pok? Bohong, Bang. Jadi dengerin. Di sini rupanya pujaan hatiku. Mas Ito. Astagfirullah. Kenapa dia tahu ada Mas Ito di sini? Ya ampun. Toh, please toh dengerin abang toh. Buset dah, kagak tahu takutnya ya. Pok, tolong Pok jangan halangin saya, Pok. Saya udah gak bisa nahan lagi, Pok. Pengen berak lu, kagak bisa nahan. Ular kadut, Mas Itonya kagak mau sama lu. Yailah, mauin lah. Saya jamin dia bakalan bahagia, Pok, sama saya. Bahagia kentut. Situ aja masih main selot sama kayak laki Mas Ito. Gimana mau bahagiain coba? Gue berhenti toh sekarang juga demi lu. Enggak mau. Please toh, sekali aja toh dengerin abang. Abang udah rela ninggalin kampung demi nemenin Mas Ito di sini. Ya, dia lembek. Udah tuh, kasihan tuh. Dengerin dulu sono. Mau ngomong apaan dia kira-kira? Stop. Jangan tertipu. Air mata seperti itu sudah sering saya lihat di sinetron. Hei kawan, janganlah kau memaksakan kehendakmu hanya karena nafsu sesaat. Dan setelah kau renggut, lalu kau campakkan dia begitu saja. Bukankah kau tahu dia itu mantan istri sahabatmu? Jadi aku yakin semua yang kau lakukan hanyalah karena rasa iri terhadap sahabatmu, bukan karena cinta sesungguhnya. Camkan itu. Jangan so tau lu bang, kayak dukun. Lu dukun kali ya, bukan ustad. Terserah, Anda mau bilang saya apa. Intinya, saya tidak akan membiarkan Anda masuk terlalu jauh dalam kehidupan Mas Ito. Oh, lu mau bersaing sama gua? Lu suka juga sama Mas Ito? Kalau memang iya, kenapa? Udah. Lah, dia pergi. Tad, kejar Tad. Awas gua aja. Berani kau melangkah, hidupmu terancam.